Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Bormar maincóre UN card donnan arekbar báfa foribó hoiyé minister. Rohingyar uore din din aró barat asé militarir zulum. Mister Kofi Annan Arkanor soforor babote Rohingya murubbi ekzon loi sual juab. 21,000 Rohingya Bangladecót hijrot goijjé, IOM or riport motafek. Arkanot zulum bordac gorí nofari Bangladec faraiyé de hítarar muk zubani. Bidecor hóboror surhi. 60 zon foijjonto passenger loi jaáz dhuippé Yemenor baáre. Siriyar kún bacá bon goríbolla duniyattú lora foribó hoiyé bacá Salmane. Saudi kourte kotolor hókum diyé 15 zon Iranolla jasusi goríyar uore. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde hailla Disembaror 6 tarikot Malaysiar uzir dipartmentor ekzon Dato Sri Shahidin Kasime ehtemamor sáñte decor hefazoti dhari híkka icára gorí riportar ókkolor muúntu elan goijjé de, Malaysiat asé de Bormar maincór solafirar asanilla diya giyé de UN or refugee card arekbar tahakik gorí sirif Rohingya Musolman ókkolore diya zaibo de. Aró perecanir sáñte hoiyé de ki, ze hono Rohingyar hilafi goríya ókkolore UN or card diya no zaibo. Gelde hailla raitor 7:30 baze Maungdor uttore Kiyamongor bazarore Bormar militari ókkole sairó dhakuttu gíri dóri furadde félai de híyan farattú zanaiyé. Furedde halotot duanor girós ókkole kessú mal niyolai félaibar acá loi mumikká giyé de thaimot ekkán kessú niyolaitó nodonor baade aró militari ókkole mara dóra gorí duñrai diyé. Ziyánor zoriya fura bazar furi zonor baade bazaror dháke accíl de manúic ekzonor diyan gariyó furadde félai de híyan zanai giyé. Mister Kofi Annan Arkanot zai baade Rohingyar hilaf koum hótom gorér hoi mon zokká nohoibolla midiyar muúntu duniyare zanai donor babote Rohingyar murubbi Mister Aman loi Ar Visionottú A J Umore sual juab goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji janab Mastor Aman sáb, onoré beci cúkuriya, Ar Visionor fúañti thaim dibolla házir óiyo de híyanot. Añí onoráre beci cúkuriya, onorá Rohingya Visionor ze ham goró, onorálla beci hazor ham, onorá kúlnade mubarak. Ar onorá loi ekkán mila hoiye, cúkuriya, onorá beci kúci. Ji, ji. Toi ehón Arkanor hálot hoddúr hóraf solodde híyan one cúndor gorí hoi faron. Héçe bútore gelde 2 tarikot Mister Kofi Annan Arkanot zai baade Mongdo, Butidong, héndilla Mindiyar mazé kessú Rohingya ókkolor dola ói Rengunot giyé goi ze. Toi Rengunot zai híba president adde ar sairjon MP loi dola óiye. Dola ói baade ahéri toi zibá Mister Kofi Annane media conference goijjé híbar mazé kessú hotá hoiyé ze. Fura duniyaye hoódde Arkanor mazé Rohingya ókkolor hélaf Bormar hókumote genocide yáni koum hótom gorí félar. Híyanor babote gelde hailla Mister Kofi Annane Arkanor mazé genocide solodde no buli hoi fura duniyare hoi hákikotore lukai félaiyé. Yíanor babote one ki hoó? Ar Arkanor hákiki hálotore fura duniyar muúntu pec goríbolla Rohingya siyasotdar ókkolottu ki foroz bone ze? Yíanor babote hoilé añí Kofi Annan yíanor hoi. Ji, ji. Kofi Annan commission óilde advisory commission. Te ítara zehetu ekkán Bormaye tarare ainné, Kofi Annan ere diplomatic hotá hoibo de, ere hono koriya, hono controversial hotá ehón hoónor mazé ó side ottu subiza no. Arkan óilde ó Mongdu ze to taicce de, daka ókkol giyé, héçe Kofi Annan loi dehá gorí no fare fán, se ókkole zedún manúic maiyafuain sórai raikké, ziíne dehá goittó saiyé, íinoré dómki diyé. Te Kofi Annanore Mongduttú maincé agottú siñçí diyé de ki, Kofi Annan loi de tará hotá hoibo, tarare fore dóribo, maribo, hotá íin agottú zanaiyé. One hoto uán hoto saidde de onore, ziba commission banaiye, commission ibe kessú añárálla faida kessú gorí no faribo de híyan, yar age yó añára bout añára leader ókkole interview goijjí de, ókkol maze ítara yíanoré buzai diye, Yá commission íba sirif advisory commission, íba yá hono añáralla hono kessú faida gorí no faribó. Ze añár sual óilde ze commission íba zodi añáralla hono faida gorí no fare bóle, ziyán aijja Arkanor mazé aiyaró, ziyán niki íba Rengunor mazé boiyaró, ziba midiyaré hoiyé, Arkanor mazé genocide solodde no hén hoiyaró, yíanot ki hoó de? Accá, yíanor mazé Kofi Annan-e genocide hoóde word íba use no goré, term íba use no goré. Ji, ji. Te estemal no goré. Kiyólla hoilé genocide íba UN ottú aijja estemal no goré. UN ottú hoóde ki íba ethnic cleansing. Genocide óile no hoóde yían duniyait hoór, añárattú yían ói, yíanoré añárar neta ókkole, añárar maincé, añára cesta gorí yíanoré tolan de hoóde. Genocide ódde híyan yar age 2015 mazé ziba Norway mazé 80 zon foijjonto Nobel Peace Prize faiyé de, héndilla mazé híyan genocide buli aró hoiyé de asé. Kintu 4 tarikot ziba Malaysia Prime Minister e demonstration goijjé, íba mazé yó Malaysia Prime Minister e duniyaré elan gorí diyé de ki ze Arkanor mazé solodde íba genocide. Te endilla halotor mazé hotá Mister Kofi Annan ziba hoiyé, yíanot zodi añáralla hoddúr luksan óiye de yían ekkán aró onottú zaito mone hoór de. Kofi Annan ki hoór no hoór hoóde yían añárar hono ete loito no. Kiyólla hoilé Kofi Annan ei November, yar age, aiyé de January, February mazé dibo. Ji. Ei fútbol tarore Bormaye ki goré no, yían óilde beci important. Kofi Annan ehón genocide hoóde íba use no goillé yó, te zulum goré de yían de sikar giyé. Ji. Kofi Annanor hotá loi hono añára mamela faisala no óibo. Yían Bormar mazé ekkán din di Bormaye manito fare, no manito fare. Ekkán jinis óibo de Bormaye no manile añárattú international support faibolla ekkán easy óibo. Ji. Bormaye no manile de ekka beci. Ji, ji, ar 2 nombor sual óilde ze, yar bútore Bangladecót beci Rohingya ókkol faraiyé giyé goi. Gelde hailla IMO report mozin 21,000 Rohingya ehón Bangladecór híkule faraiyé buli hoi aró report goijjé. Lekin Arbicanor report motabeke héttin aró beci de híyan lok faiyé de. Ar ze manúiccín ehón Bangladecór híkule farai aiccé, itarar mustokbol ki óibo? Rohingyar mamalar mazé Bangladecór hókumotor stand hoddúr ze? Accá, yíanor babote añí hoilé, hoilé Bangladecór manúic, ji, Arkan óilde Bangladecór sorkar, añí dibát gorí hoóir. Bangladecór manúic añárálla rait din mosjid mosjid dua goré, tará nize nize dua goré, rasta rasta uçiyóre guzoré, zere zen goré, cesta goré, aró maincóre zulumottú basaiyólla. Sorkaror saide de, sorkar ehón dui harot. Ek harot óiye de ki, zodi manúic inore cúndor gorí dua de, tóile Arkanor mazé manúic nai gom gorí Borma sorkare. Manúic ze ikká dua, itara saáte manúic dua dibolla. Ehón Bangladece zodi itarare gose, gate kúli de, tóile Arkanor mazé Musolman nai gom, kulun ere aizai bolla táibo. Yián óilde Bangladece dórar. Ar saidottú yián zodi kúliyóre aiyé de inore no raikle manúic duk faibo, aró moribo. Etolla itara kúb balance gorí, sinta gorí policy yián lor. E foijjonto sorkari bábe 21,000 moto, hotá hoilla moto 21,000 manúic dóille, kintu manúic ottu aró bout beci aiccé. Aró beci aibo. Zen beci óibo, osubida beci, manúic ikká aibar beci. Ji. Ehón aiyé de inore sorkare kessú cesta gorer. Ar ekkán international community ze niki Bangladesh sorkarore support gorer. Itara cúdu ekkán hotá hoór de ki, tuáñra border kúli do. Te border kúli dile manúic aibo de inor raha, táka, hotá, bicca, inor hotá aijjó foijjonto no hoór. Ji, ji. International community Bangladecóre border kúlibolla zeddúr pressure der, Borma sorkarore zulum no goríbolla zeddúr pressure honikka no der. Te yián ekkán Bangladecólla sintar hotá. Tarfore Bangladecór sorkar ekkán policy loiyé de, zin asé, inore cúndor gorí raibolla, táibolla ekkán bebosta gorí policy loiyé. Ji, ji. Ehón ze manúic Bangladecór kúle faraiyé, itarare hondilla gorí rakér de, itarare ki ar age zendilla refugee camp ot raikké hendilla gorí ek zagat rakér, naki itara ódde zar zar boitta de, de gorí aró nize ziyót fare hiyót, nize ziyót tái fare hiyót táke de? Beci bák ekana guccí bekka foricoy asé, ikká zargói. Ar kessú manúic age diba uggwá unregistered uggwá camp asé, tal buli hoi. Íbar mazé beci manúic ere goi degói, tarare ere de, tara asé, tara de, tara de, basa basi gorí diye, hono dilla gorí raké, beci asé raké, honikka niye raké, endilla. Ji, ji, ji. Te aijjó, ei honikka beci bák honikka aijjó tara só, no de, modot saájjo gorí. Local maincé zetará fare tará de, Arekkán óilde BDR, BDR kessú modot saájjo gorer, kúb hom. Ji, sir, ar ahéri sual eide ze, ehón Arkanor mazé koumor uore boddacor baáre ottasar soler de ín bon goríbolla one ki gorór ze? Ar onorár dóilla elómdar asé de hítara ki ham ín goillé mamala yián thíyaibo buli one buzór? Ze yiánor babote hoilé, añí ki goró hoilé, añí zodi duniya bá mak goillé, añí far duri no faitté. Ji, ji. Ekzonor ham no yián. Yián óilde añára kulor ham. Ehón yiánor mazé añár ekkán beton án óilde, añára zedún neta ókkol asé, zedún niki añára membar ókkol asé, zedún activist ókkol asé, óttu añárattú ekkán jinisor uore ekmot ówa foribo. Ehón añára ekmot óilde ki, añárar mamala anor mazé international intervention, UN ottú aiyóre eçé goillé ki peacekeeping force fathon, ar ekkán óilde ki, ji, ji. Añárar mane ze neta ókkol ín honó zagat dola ói, cúdu yiánolla ki goijjé hoóde yián cinta gorí, añára OIC zai, UN ot zai, ziín niki ehón añára support gorí, Indonesia, Malaysia, Pakistan, Bangladesh, ze sorkar ókkol añára support gorí, tará neta ókkol zai dehá gorí. Añára yián keéngorí aiyér hoóde yián zodi añára gorí fari de óile ekkán rasta óibo. Tóile añárálla honókiye gorí dito no. Ite héen óile Arkanor mazé UN peacekeeping force foóñsaibolla de investigation team foóñsaibolla añárar leader ókkole ham ziín gorér, iín ki añárattú enough ór náki no de? Cíla zeta ham gorí hoice óito no. Cíla gulir mazé kessú no goríbo. Ehón añí kessú de zeto toratori añára zedún manúic así, manúic iín honó zagar mazé dehá ói, e alabottor mazé añárattú ki gorá foribó de ekkán loi, añárattú ham gorí za foribó, neyi zai za foribó, fúañti za foribó, zeto fare dur. Añárattú ehón obosta diyan ham, ekkán óilde ki, UN investigation team keéngorí ere zaibo, dui lombor, añára manúicoré protection dibolla UN peacekeeping force keéngorí añára ere fadai fari. Ei diyan jinis beci important. Óile diyare diyan ham zodi añára gorí fari de óile añára manúicoré basai faribar ekkán rasta asé. Añí mone gorí de diyan óilde añárar afadote ofo jinis. Mastor Ahmod sáb, onore arombót cúkuriya gorí, añárar fúañti thaim diyo de yiánolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oktoboror 9 tarikóttu lóti Disemboror 2 tarikór bútore Bormar hókumotor zulum ottisar sói no faronor zoriya UN or ejensi adde NGO ókkolor gona motafek 21,000 Rohingya nouwa gorí Bangladecót hijrot goijjé de híyan. Gelde mongolbare forbaci ókkolor dec bidecor tonzim IOM or Cox's Bazar distriktor zimmadare telifon gorí AFP midiyare hoiyé. Kintu bec hissa IOM or matahátot asé de kemot adde ar kessú Cox's Bazaror oinno zagat asé buliyó hoiyé. Hítarar listor baáre aró beca beci Rohingya hijrot goijjé de zana giyé. Arkanot militarir zulum bordac gorí no fari gura fuain, maiya fuain adde bura manúic ókkol Bangladec faraiyé de hítarar muh zubani. Añáráre Moge haçi deri fura di félaiba, añára holikat no faiba, yar pasi. Toi tuáñrattú gór-duar nái? Nái. Toi gór-duar kene iye? Gór fura di félaiye re. Toi tuáñrattú fuain nái boro boro? Asé. Hín hoçé? Hín fura di félaiye, haçi félaiye. Toi? Añára hoçé dile duk suk ar dor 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 lasi de. Toi tuáñra no bara to bara hoçé baiyo? No bara to bara añára ki musolman giya no lai bara di rai. Maiya fuain hoçé zaibo, añára hoiye bedi. Toi tuáñra hanoror, tuáñra no laiye loiyóre bara di di niki? Toi no laiye tiañ foicá no mager né? Toi tuáñra hálot ehón Bangladecot faraiyé de ki hálot óibo de, keén óibo de? E ki hálot Allah ye no zane. Tara hajja ye te den gore hene. Toi añára keén goittám, hoóidde sinta gorí diriya. E duk duar fura di félaiye, mari félaiye buli hoó, zora di buli hoó, kissú manúic fura di félaiye, kissú manúic zori di félaiye, tuáñrar hóbor battile nai, fuain zai. Eba hono hóbor nai. Añára dóri loi giyé de yián hoi fari na, er baade raikké ne no raikké yián hoi fari. Accá, tuáñra e hálot moikká gorí aiccó de Allah Rabbil Alamine, toi añára ki goittám hoóidde re? Decótte, decór agagura zana mone hoódde, añára yó maincé yó zaner, añára yó zanir. Toi tuáñra hoiba de, honíkka saájjo modot endilla zodi goríle onoráre gorí faijjum diri. Añára ki hálot gorí, añára yó zana faijjum diri. Dece bidece zana faijjum diri. Toi Allah ye no zane. Añára yó dece bidece zanai faijjum, añárattú hon, añára yó ki gorí, ki gorí, añára yó ekku sinta gorí, musolmanor decót aiccé de yián to cukuriya. Mogor dec, Moge hare, Mogor icca, zorai der, mari feler, bout, bout, añára yó dekí, sóbi tobi mari dekí. Itara añára honi mikká hári no fari de, murat gile héçe de guli marer goi, farat gile héçe de guli marer goi, honi mikká hári no fari. No farar surot baade asé, añára fuain fuain suri dóri loi héçe za, za dóri héçe farai, Bangladesh farai. Accá, thík asé. Añára mura bútore 5 din foijjonto táki. Uaicca, ona. 5 din foijjonto táki. E gura gura fuain loi. E gura gura fuain loi. To beci baade asé, ar zehón bordac gorí no fari, ar no digile tumi ele ere za. Jin dóri ba jin zora di. Ar military ki dóra din buli ere matta dóra di. Ar fuain cán dóri ba jin zora di buli. Zora di buli, kissú fuain cán loi ere za asé, goru bútore feli diye ere baade asé, zora di buli. Bidecór hóbor. 60 lóti passenger loi zadde jaáñs ekkán Yemenor baáre Bara doriyat dhufi giyégoi buli NYT t lekké. Hazramautor Al Mukalla cóorottún Arobi baáror 600 tara dhiyat zaibolla jaáñsgán cónibare baisá dil. Ze dhiyat sófor gorónor uore Yemenor lorair cúru lóti bon gorí raká giyé. Bahrainor rajdánit soledde GCC r dudinna mitinot Badcá Salmane fura duniya hórkot gorí Siriyar hún bacá bon goríbolla dawot diyé. GCC r 37 baror usol tokkar mitin guwat elakar amon adde tejarotor tuillar mosola ókkol mocora goijjé. Zeçé telor dam fori zar mosola yó tuillil. Saudi Arobor adalote 15 zon manúcore mootor sáza fúnaiyé. Zetarár uore Iranor dalalir sobut faiyé. Irak, Siriya adde Yemen addúa loi fura Middle East ot Saudi adde Iranor barabari soledde thaimot Saudi adalote e hókumgán fúnaiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.